taxes. Ramogi jatenda piny Kenya William Ruto ojiwo oganda jo Kenya mondo kaw ting' mar chulo osuru kaka winjore kaka yorno ni sirkal obedo gi omenda mag chwalo dongruok. Ruto loso kane oyuoro e lamo mar duoko erokamano lamo bende nobagi e kaunti ma Kitui. Elimbe mare mokwongo kaka jatenda piny Kenya marabiche kaunti ma Kitui. Jatenda piny Kenya William Ruto riwore nyasi malamo gi jodak e kaunti ma Kitui. William Ruto jiwo achiel ma jotelo gero piny Kenya ka bende olieko sundo jatende Wiper Kalonzo Musyoka mondo mi oti kode e piny owacho mare. Niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Steven nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Steven, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali tuende pamoja. Ruto kwa oganda jo Kenya mondo chulo suru kaka chiel kuom yore mag gero chumi ma pachuka ka bende okwayo jo od bura mondo mi obi osir paro mobiro tere od bura, paro mogeto godo bero ngima jo Kenya. Lakini mimi nataka niwaulize nyinyi wa Kenya, munisaidie tu kitu moja, kila mtu alipe ushuru, kila mtu tu alipe tax, kwa sababu hii kazi yote haiwezi kufanyika bila ya pesa. Na pesa, hakuna mahali serikali inatoa pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ambayo kila mwananchi analipa. Seche maoro medo jimbore thoth counties ma pachuka. Ruto kwa attend counties mondo tika nyakla chokopi kendo kunyo yeuni mondo mi oganda obedi kod yot e weche mag pur. Nimetangaza ya kwamba tutajenga dam zile kubwa 100 katika taifa letu la Kenya. Lakini tutajenga zile ndogo nyingi, kwa sababu tunataka harvest water at every level. And I agree with your county governor that we should be able to have sun dams and other dams at every level, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula. Ruto dokero kamano ne utelamo kuom keto maine lamo ne piny Kenya. Ahinya te yiero mokalo mowacho ni otimore yor kwe mokalo ka koro kwa kweth makwedo piny owacho mondo ket maine tiyo ne oganda jo Kenya mana kaka piny owacho bende timo. Wale wote tuliopata sasa nafasi ya kuchaguliwa kutoka MCAs wetu wa kutoka vyama yote, wabunge, magavana, maseneta, na mimi na ndugu yangu hapa Rigathi, sisi wote sasa na waomba tuungane ili tuwafanyie kazi hawa wananchi waliotupatia nafasi ya uongozi. Mana kaka no singe kinde mokalo, Ruto singo chiwo omenda midendo ni Hustler Fund chop dwe mar 12 mondo konyo ohala ma pachuka ka bende osingo bera pini ma kaunti ma Kitui kendo bera rita kue e gwengego. Tayari tumeuliza wale watu wa Fuliza wapunguze ile interest yao na wamekubali, wamepunguza by 50%. Na mtaona hivi karibuni wale watu mlikuwa mmezimiwa simu kwa mambo ya CRB, simu zenu zitafunguliwa.